Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩwendee nesa yu kũilĩanĩlw'a na mwaka wa 2022. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo wa kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nũkũendeea na kwaĩla. Aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma Friends Church, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana yu nthĩ ya Kenya ndĩ na wia wa kũĩva makoani kwa kwĩthĩwa yu maũndũ ma ũkwati maendeeye nesa. Ũu wĩ o vo, mũsumbĩ nĩwathingĩlĩla kana nthĩ ya Kenya yĩ na kĩla kĩndũ kũmĩtw'ĩkĩthya nthĩ yĩ na maendeeo na ũkwati wa ĩũlũ, o tondũ Osea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Aineenea kũya Ilovi vomanĩ ya mũsumbĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwa oyu nĩ mwaĩlu ũilĩanĩlw'a na mwaka wa 2022. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo kana ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya nũkũendeea kwaĩla mbeange. Mahali tulikuwa 2022 sio mahali tulipo sasa. Mungu ametuinua kutoka kiwango moja, tuko kiwango ingine. Na Mungu atatuinua kutoka kiwango hiki, mimi niko na imani tutaingia kiwango kingine. Uchumi ya Kenya sasa, I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti. Hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni. Hatuna tena tishio ya sisi kukosa pesa ya exchange rate ama ya kulipa ile vitu yote tunahitaji. We have enough foreign exchange in our economy, and we have stabilized the economy of Kenya. Our foreign exchange earnings and foreign exchange reserves are three times what we had in 2022. Wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana ũte na Kenya kwĩthĩwa nthĩ ĩna ũthasyo, ve na vata wa kwĩvanga kũĩkĩĩthya mwĩana wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aithingĩlĩla kana yu nĩ ĩvinda ya kũendeesya maendeeo ma nthĩ ĩĩ vala matiĩlilwe nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya, mtu asilale njaa tena. We have the capacity. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aithingĩlĩla kana nthĩnĩ wa kyalo kya kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya ĩna maendeeo na ũkwati, kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩũtiwa ĩtina. Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea, wengine wamewacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.